Tinqambi ya bonga chemene ya tinqambi xisala ndzhaku wa tanani mi ta vona n'wina. Hi dzumba na vakhale eka Dzumba na Mina eka vhiki leri 19 September hi ta va hi ri na HW Makhuvele. Antoni, Antoni Master, I'm going in now. U twa ku ri na va le ka makungu wahi sweswi? Mene chava na ku vuya kwale kaya mbuya. Ni nga vuyi munhu mune. N'wana mana ni nga boni. N'wana mana ni nga boni. Lele kaya vanila. Tshama na hina Banani mavoko. 19 September 2018. Satani ri kwini tiko ra ka hina ni nga ku kusukela mhala ku ya fika aka Malamulele hambi ku ya fika eMozambique. DJ Brian Twi eka xiyanimoya xa wena. Tinqambi ya bonga chemene ya tinqambi xisala ndzhaku wa tanani mi ta vona n'wina. Chemene ya tinqambi, chemene ya tinqambi. Bomba ngongo wa matiko wa re. Bomba ngongo wa matiko wa re. Bomba ngongo wa matiko wa re. Bomba ngongo. Ni nga ni ringeta. Ni nga ni ringeta baba Makhuvele. Chemene ya tinqambi. A swi nge endli. Chemene ya Ri na tinqambi va. mahlehleleti. Bomba ngongo wa matiko wa HW Makhuvele. Ya. Ah mzaya wa va. Ni vona loko hi tlanga xinepiso lexiyani ni dzunguza nhloko mi languta hansi ni vona onge ku tala mihloti laha xikandzeni xa n'wina ku endleka yini va Makhuvele? Swi ni tlhelerisa ndzhaku. Swi tlhela swi ni vuyisa akusuhani. Ya. Leswi swi ni tlhelerisaka ndzhaku ni yingi ni yingisela music wa le ku sunguleni. Ya. Loko ni wu kopera na music wa sweswi wu hambanile. Okay. Mpfukeni mara. Hi pfuke swinene. Se a ni a ni nga vulangi ku ri vito ra katara mara vito ra katara. I bongi. I bongi. I bongi a nge Ya. te Brian i ri i nga siyi katara ni ku Ya. bonge tintiwa a ta ha pfumeli. Ina. A ku leva mine hambi ti nga ha pfumeli a yi ti katara. Ya. Se mi te na yona vhele ka siku ra Impela namuntlha. ni tlele na yona. Va Mokoena mi sungule rini mhaka ya ku yimbelela mara? Ku va ni nghena straight a vuyimbelerini ni kota ku va ni ni twakala emoyeni ni sungule hi 79. 1979. Hi ti 12 ta July. A ni nga ri kona mina lembe rero. Hi album yo sungula ya n'wina ma ha yi tsundzuka? Ku na nqambi. Oh. Na xitori lexi xa ku na nqambi hi la ku xi twa kahle namuntlha. Hi ku tshembisa ku ta va vona vhele HW Makhuvele. Ni vona va karhi va mamba katara liyani hambi ta lungha ke ya ha tlangiwa katara va Makhuvele ya ha tlangiwa ma ha yi kota vhele kumbe Ha se hi gugile madala hi gugile. Mi gugisa mi guga njhani mara? A ni tintiwu leti loko mi karhi hi kula na yo misiya leyi a ya ha pfumeli ku tsutsuma ku fana na ku sungula. Ene tikulu mani. Ene ti bumburile mara ta ha endli swona. Ku endleka yini vanhu vo tala va mi tivaka va hlata ku maybe n'wina mi tlanga mi tlanga reggae va ri mi ze mi nga tlanga reggae khale ka n'wina i ntiyiso mara? Ko va music wa mina a wu hlawuli hove wu siya ndluwa. Ya. A ka reggae wa nghena. Ya. A ka disco wa nghena. Aha. Na Xitsonga wa nghena. Ya. Se lero a ni chuhi nchumu. Na marimba ya lama ya taka. Ya. Ya ta tsutsuma tindlela hinkwato ti ti fambaka hi katara. Ya. Ya ta endla swona. Se i yini lexi mi vonaka onge mi xi dyondzini kumbe lexi mi xi vonini hi ka mhaka ya ntokoto wa n'wina mpfhuka mi karhi mi yimbelela kusuka khale ka khaleni va Makhuvele ku fika sweswiwani i yini mi xi vonaka onge xi va xi ri lexi mi nga xi byelaka ku ri i dyondzo leyi mi nga yi dyondza tanihi nqambi? Mhaka yikulukumba leyi ni nga yi dyondza aka vuyimbeleri bya mina. Ya. Mina hi muhaxi Rivisi. Ya. Mina loko ni sungula ku ku ba music a ni nga yi hi ku kumbexani no lava ku va ni ku va waya waya. A no twa mbilu ya mina yi vava hi ku ri a Giyani a ku nga ri na nqambi. Ya. Tinqambi hinkwato ka tona a ti a ti sukela ka Malamulele. Oh. Se hale Giyani ni kuma ku ko va na nasikana ni ko va na jazi ra nsimbi. Ya. Ivi Ntsena. mara n'wina ka mhaka vuyimbeleri ku na munhu loyi a nga fika a mi khoma hi voko a ku a hi fambi hi lava mi tlanga Vunanga bya muxaka loko u mixela vunanga bya Adrian Makhuvele a wu vutisi wa swi twa ku ri laniwani i nqambi yi nga le ku yimbeleleni, i nqambi yi nga le ku chayeni ka swichayachayani vhele i yini mara ku na munhu loyi a nga mi khoma hi voko a ku ri a hi fambi mugwena swi famba hi ndlela leyi. Aka muhaxi na vayingiseri hinkwavo lava karhi va ni twaka, mina vuyimbeleri ni suke na byona ehansi ku nga se nghenelela swichayachayani leswi. Okay. Aka Xitsonga ni ve navela ngopfu ku va ni ri munhu wo lava ku cinacina. Ni sungule ka muchongolo. Ene macina yo? Swinene. Ni cina muchongolo, ni cina muchongolo ku ya cinca swicayicayi ku nghena swicayicayi. Se ku yimisiwa muchongolo hi 1958 ku sungula swicayicayi. Se la ka swicayicayi hi swo swi nga ta swi ta ni dyondzisa vunqambi. Hikuva kulukumba lava a hi cina na vona a va ri lava ya ku Joni va vuya hi nkarhi wa vona. Ene loko va tekeriwa muchongele, muchongolo, muhaxi, a va qamba lava van'wana tinsimu to vava. Se loko va tekeriwa hi biwa hi tsutsuma. Se leswi mi tlhaku mi biwa mi tsutsuma ku ri ku n'wi mi le ku kambeni ke. Ene loko se va suka ni cinca mina, ni teka swa mina. Loko mi vulavula ku bava Makhuvele, mi tshama mi yimisa voko mi yimisela nqambi yin'wana swa vuton'wini bya n'wina? E-e. Oh. I wun'we. Ene a swi endli nga ndlula hi lana i succeed. Okay. Ku yini mi vula la ka voko ra n'wina la? Voko leri ri na mona. A wu ndluli ka rona kahle swi soneke ngopfu emiehleketweni ya mina i succeed. Hi yena nga ndlula lavan'wanyani vo hemba. Va hemba, mi vula mani lava mi ku van'wanyana? A ni ri a veteni be dokodela Xinyori. Dokodela Xinyori a nga bangi hi mina, i bete supporters ta yena. Hayi mina. Hayi mina ni. Hayi, va Ma hemba. tiva, mi ri kule nga ri yi twa mhaka leyiwani vhele. A ni ri vanhu loko va lava ku chumbuta mahungu ya kahle vo vula xin'wana na xin'wana. Ene leswi swa mhaka ya ku vulavula mi tirhisa tinsimu mi swi endle kusuka khale ngopfu ne? Ni tsutsume hi swona hi swigubu, ni nghena ka maqwayi. Swo chaya ni sungule hi Xizambi. Ni ta ba xipendana. Ni ba mqangala. I yini sweswi mqangala? Xi kona xo ndliwa hi rihlanga na risimu. Oh, yeah. Ya, i mqangala lexiya. Okay. Ni bile swichayachayani swa Xitsonga, ni ndlule hi kona. Hi ku a ni ra ku ri nkamakama korhoki. Se a ni swi a hi swi luma laya loko majaha va tele lavakulu va phikisa. Phela rirhandzu ra khale a ri nga hluphi. Va bongi loko ho fika va tete yindlu, ho fika hi ba swipendani, me ni nga ta teka number 1. A ni rhandziwi. Se a swi sukela ku, se me ni nkarhi ni kopela ka lavan'wana. Ni kopela. Mi hlaya swichayachayani swa kahle swa xintu, lavan'wana va hina van'wana vantshwa va na minqambi ta sweswiwani a va ha swi tivi. Mi vona ku hambana yini ka mhaka ya nkarhi lowu wa n'wina na nkarhi wa sweswiwani, Mugwena? Lexi xi nga ta onha ngopfu sweswi aka music i computer. Noyi wa music i computer. Ku va yi ri na anybody un'wana na un'wana a ri na yona. Se that's why mi kuma ku na vuyimbeleri bya kona byo tala Bya a hi fana. lebyi nkwanga kahle. Hi ku lexi ngo hleketa hi Makhuvele ni ku Brian ni n'wi kuma karhi a hluvukele hi overall. Ni to kamba. Ku ri ku a hi swona. Mara na n'wina maqamba loko mi lava ku byela munhu ku ri u nga ni deleli hi jaha, kumbe mi lava ku byela un'wana ku ri u nga ni toloveli, ma swi tirhisa ka vunanga bya n'wina. Afrika-Dzonga twenty past two hi leri wa risimu ra kona ni hembi. Va ri mi nga deleli vafana. Tinqambi leya khale mina. Swa mi tsakisa Mugwena leswi ne? He muhaxi na vayingiseri a va ncinyana la ka risimu leri. Risimu leri a ni ringeta ku tshinya lovo vulavula hi marito ya van'wani va nga swi tivi ku va vulavula yini aka munhu un'wana. A hi ri pfuni katsongo vhele. 21 after 2 o'clock, nkarhi lowu wa tsutsuma, va ku endleka yini na? Mi nga deleli vafana, nqambi leya khale mina. Ni rhanga hi Zambi ri cina. A wu risimu leri, va twana. I Dzumba na mina, hi tsala matimu. Tinqambi ta Magaza, ni ri ndzawini n'we tinqambi. ka maki vansuwe mina minkambe mini mame ka babu nkambe ta mina ngeni kote vazalo mini nkambe ya khale vanhu mini tinkambi ta namuntlha ndzi no vafana mini khale tsambe ni chaya nere nkambi vansuwe na nkangala ni chayile nere nkambi vansuwe na xipendani ni chayile nere nkambi na timbila ni chayile nere nkambi na xitende ni chayile nere nkambi na xiterengo ni chayile nere nkambi mani cina na swigubu vanhu mina nere nkambi va ri tshiketa no gega vanhu van'wana swi ta mi bisa hi swona musina ya a ni ku mimbelela hi xilungu mativa laha i xichangana a ni ngo hi xilungu mara n'wina xilungu a mi holovanga a swi ta mhaka va ri mi byela va yingiseri nkarhi mi humelerisi laha luwa nkarhi lowu nga laha khombeni mugwena ma wu vona nkarhi musina se hi loko mi haxa na mina phela namuntlha ya hi haxa swin'we nkarhi sweswi i 24 ku suka ku ku huma ka awara ya 2 ni hembini a mi hembangi vule swona ni vule swona mi vule swona na khensa mi vule swona hi ndlela leyiwani vhele na kana dyona loko mhaka yena siku ra namuntlha hi la ku vona ku na kahle kahle hi swilo leswi vona tanihi vantshwa masiku lama fela a swi endli swona mugwena kuxana n'we mi nga yi tlantla mhaka leyiwani i nhloko mhaka yena siku ra namuntlha vona onge hi swilo leswi vhele vayingiseri va nga swi endli vantshwa ngopfungopfu a va swi endli kahle kumbe a swi landzeleli ngopfu tanihi vantshwa leswi a mi swi endla hi nkarhi luwa wa khale ngo loko hi languta timhaka ta ndhavuko kahle kahle vona onge hi swini hi nga swi endleki kahle vhele muhaxi na vayingiseri yingiseleni swi tele ya ene ku hava laha hi nga swi hi nga swi kota ku hi kona i nkarhi ni vula swa ku ri hinkwaswo leswi swi endliwaka i nkarhi loko ho yingisela marito ya mivumbi la nga sungula kona ku ri loko ku ta fika nkarhi wo karhi mina ni ta humesa leswi ya a hi fanele sweswi ho lwela ku ri a redza a ku fikise ku siku rero yo criminal lebyi hi vulavulaka hi byona hi nge byi koti hi ta komba mhaka ya mbangi ku nga ri khale ba mugwena na swi tiva ku ri n'wina mi na matimu ya swin'wana swa ku fana swi va nga swi boha tolo va mfumo a ka mbangi kona mina ni tshame ni ri kona khale sweswi kona a redzi va a ku tsaki va lava a va ri ku hluphekeni ya mina a ni ri clear na khale na ka a ni dzaha public ya ne hi ta yi khoma mhaka leyi wa ku va ri khale vhele Afrika Dzonga 26 minutes after 2 o'clock eka 89.4 ku 2 Mega FM kongomisa vona nga 0712659860 ya na va ta hi hlamusela vona va twa njhani mugwena hi mhaka leyiwa swilayini bebi mana sibongisha swilayini we bebi bebi anekuboni bebi bebi vatanejaya bebi bebi swilayini bebi mana sibongisha nokurira we bebi mana sibongile nokurira we bebi mana sibongile swilayini we bebi bebi vatanejaya bebi bebi anengaboni bebi bebi anekuboni bebi mana sibongisha nokurira we bebi mana sibongile nokurira we bebi bebi swilayini bebi bebi vatanijaya bebi. Dzumba na vakhale ka munghana lefeka siku ra namuntlha vhele ka Dzumba na mina xiphemu lexi tisaka xona vhele n'hweti yin'wana na yin'wana kan'we n'hweti njhe hi va na nhena hi va na na studio ku fana na HDL Makhuvele ni vule mhaka yin'wana switolweni nyana vanhu ku ri eyi xiphiqo xa noti loko ku karhi u kula matino ya nga ha ri kona swa hlupha swo wa huma noti ba Makhuvele. Loko ni ri studio a ni ri timayiki leti a ti fani. Xivutiso ku wa huma na wa huma ko a ku makhumbi ya ku eh vongi tisa katara ya mina kwahala ni katara ya tisa katara ya mina namuntlha halwa ni khome katara la ku ba la ku ba la ku ba katara la ku ba katara ivi n'wina e vanhu helo wa huma le ni nga saka nhloko mhaka ta vahungu ko tisa hi vongi la ku ba katara ba mngwena vona va hlavelela hi noti vhele a hi tweneni vhele a hi tweni a hi rhangeni va va yingisele DJ Brana chaya ku nga saka nhloko mhaka ta mahungu mi ta chaya noti n'wina ba Makhuvela. Mara wa tika ku huma a bani mavoko nge mi nga yimela so yini kasi vana jelezi vana jelezi vana jelezi ene a yi xavi nchumu jelezi ene a na baji va nge ri ku i Dzumba la vakhale hlovo mahungu leti mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi. Hi khensa noti wa ba Makhuvele na nkata ra DJ Brian tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya 3 na mulosa vayingiseri hi nhlikani. Va ta byeli mfokoro wa va tsakela ngopfu a ya mi themendela ngopfu loko mi karhi mi nga si fika laniwani a ku kasi a va ti-studio kasi a kwata ni le ku teni a kwata ngopfu ku ri kumba leyiwani a ku ri hayi a ni ri ku teni a va ri ku teni a mi lahlekile mara swi na mhaka. Okay hi ku yini ku kula i kula ne kula all right ba Makhuvele la ku twisisa mhaka ya ku ku na ti-group kumbexani ti mintlawa leyi mi nga tshama mi yimbelela na yona hi ku hambanahambana. I va mani lava ma va tsundzuka lava Ekhohlwani ya na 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 ma va tsundzuka lava khale ngopfu album leyi nkarhi na xibunu hala handle ba Makhuvele a ni muxezi twanani mi rivelele i ngoma ya visiwa ya a yi na swichayachayani swin'wana twanani. Muhaxi hi laha ni nga sungula kona hi 79 a mi kandziyisa hi mani laniwa ni kandziyise kwala ka SABC a yi kumeki helo a yi kumeki helo a yi kumeki helo se ni yi kumini mina i yi kume kwini Brian na wina vixokoxoko rikhonzo mi nge yi twa vhele ngoma leyiwani. Lemoteni Fumani ngoma ya vefe wanakamana Fumani ngoma ya vefe wanakamana Chikalakala maenga ni dora lemoteni Chikalakala maenga ni dora lemoteni Yabeti wanakamanana Yabeti wana lemoteni Yabeti wanakamanana Yabeti wana lemoteni Yabeti wana karereta Yabeti wana Samanana zinyawo lijura lemoteni Satatana zinyawo lemunakamana Chikalakala maenga lijura lemoteni Fumani ngama yabeti wanakamana Yabeti wana lemoteni Yabeti wanakamana Rito leri leyiwa loko u zale ku fumani ngoma ya vosiwa A ri khandiwi. Ku endleka yini? Loko khanda A ri fani na sweswi pe. Ra fana. Ni vona loko ka vulavula na mina ri le ku faneni. Muhaxi. Ya, hi. Ni vule kwala ni ku timayiki leti a ti fani. Va byeli nkarhi va vona nkarhi wolowo je va va khomele nkarhi lowu va vona je n'wina. Mina na wu vona. U ri yini va je? Yi ri ma Ah, ya ni ba. Yi ku 1437. Ya hi yona leyo va khomela ko swo tlula sweswo vhele. Se mi ri n'wina ko vona mhaka yikulu leyi vonaka onge yi lahlekerini tanihi vantshwa ka nhlokomhaka ya hina siku ra namuntlha vona i mhaka ya nkarhi ne nkarhi wihi wa hi karhata. Nkarhi wa mi karhata na ku yingisa a mi yingisi. N'wina hi n'wina mi hi control-aku sweswi. Swilo swa tolo a ma ha swi lavi. Ene ku ri ku swilo swa n'wina leswi mi lavaka swona swi tlha swi vuya ka n'we swi mi heta. Mi vula yini loko swi heta? Mi vula yi heta yini swo? Na ku famba fa hi byala vavasati everything i ya rhwala xibajani i ya sungule ma. Eish. Loko ni ku byela ni ku n'wananga i nga fambi i nga languti endzhaku hi ku sweswi ku na mhaka ya swilo swo biha. A ku, ah, madala loyi ni dyela nkarhi. Mhaka leyi nga bohiwa tolo ya ku va swa ku ri fole leri lerikulu ri nga ha pakuteriwa hinkwako ndhawu leyiwani mara swi ya hi mpimo wo karhi. Yi mi khome njhani loko ku tivisa mhaka leyani ku ri fole lerikulu ri va ri karhi ri onge ri ta va karhi amukeriwa ku ri nga ha dzahiwa kwihi na kwihi kambe ku va ku ri na ndhawu to karhi ti nga hlawuleka ti nga langiwaka swa ku ri ti langutiwa hi tihlo rero. Mina ni vona mi yima mi ku go, mi ku hwi. Va ta va ni tsundzuka yini? Suka ra huma Joni va tsundzuka. Loko mi yimisa hi maphorisa. Ene ni na yo. Ni ri na yo xikhwameni. Mara ku endleke kwala yi helile kwini mara? Ni vuye ni mbuya na yo. Ni vuye ni vuya na yo. Se mi ri yini mhaka leyiwani ya foni leyi? Muhaxi, leswi government a nga endla swona mina ni vula ku ri i wendle nyana ngopfu kahle ku ri a ta kota ku khoma lava tinyawuphi. A swi ta hunga, a swi ta hunguta ngopfu lovo dzaha leswo swo swigudzaharisi leswo dlaya. Mbangi mina ni nga ku namuntlha ku sukela loko ni hayi loko ni dzaha, ku sungula ku tibohela hi nexe. Ni Oh, kota mi ku dzaha dzaha yini? Ni kota ku tibohela hi nexe. Ni na 74 years. Yo. Ni karhi ni dzaha. Na namuntlha na dzaha. Ni kume phepha ra fole leri hi 82. Ni yi nyika hi ntsan'wisi. Hi mhaka ya leswi mi swi yingisela. A ku swi ta njhani ni ku loko ni nga fikangi laha, a ni na ntirho. Se na namuntlha mi yi khomile? Na kunene. Ni vula loko mi before mi ta la studio mi Ni suke ni dzahile. Swi nge heli. Mara ku na laha munhu a yi dzaha ku yi nga ha n'wi khomi kahle kumbe ku na mi vona onge ku na Yima, yima ni ta mi byela hi mina. Mina loko ni nga ri na mbangi a ni twana na munhu. A ni nwi byala. Na kanyi a ni phati. Na vuswa byo bola a ni dyi. Hinkwaswo leswo dakwa hinkwaswo a ni ngheni helo. Ndza hambana. Se mina nga mi ri na 74 years sweswiwani. Ni karhi ni tibohela mina, hayi loko ni dzaha a ni swi tivi ku ni sungule rini ku dzaha. Mara na namuntlha na sweswi na ha dzaha. And a yi se ni nyika problem. Mina malembe mangani sweswiwani, baba Khubele? Mina ni, i, a, ya ku tswariwa ka mina straight a pasini ni na 82. Mara minimum na 84 years. Hayi, va, va, sisi wa Khubele. Okay, minimum yini? Ye, hi leyi. Lamo, lama ya ringanaku, malembe ya mina hi ku tala ka wona, ku hlangana ka wona hinkwawo. A pasini i 82. Mara ku ya xota mambirhi se ni tisa lamaya laya. Ni byeleni, a mi kota ku hanya mhaka ya vuyimbeleri khale? A mi kota ku hanya mi kota mi ku ri no, ya ni nga kota ku va ni ti hanyisa hi mhaka ya vuyimbeleri ntsena ni nga langutangi swin'wanyana. Mina a swi ni tirhelangi sweswo. Serious? Ku fikela na namuntlha na sweswi, vuyimbeleri i ku hungasa vanhu va ka hina. Sure. Ha? La Mara a mi sayina ni tikhampani to durha tikulu ngopfu ta xiyimo xa le henhla Va ngopfu. dyile va xurhile, hina a hi nga tivi nchumu va Dompas. A vo ku sayinisa va ku hi ta ku nyika 5 rand. Mi kuma mara 5 rand. Ya, a hi ku a xi ri xilunga hi ku. Ene vona loko va ku pimerile va xavisile a va ta na phepha ra ko va swi vona hi xavise so. Sure. Se mali ya wehe leyi. 5 rand ya wehe leyi. Ya. Mara a mi yi kuma yona? A hi yi kuma ene a swi nga ri na ku jikajika. Bava Khuvele, ku ze ku va na mahungu ndlela ku mi ze mi khoma lotto, i ntiyiso? I vunwa. Okay. Swa ha fana na sweswiya swa ku ni be xinyoni. I vunwa. A mi za mi khoma lotto? Na ku swilo leswiya swi nga ni chavisa swona swa lotto, a ni se tshama ni tlanga. Oh. Leswi swi nga ni chavisa ni tlange ngopfu madayisi na ha ri ntsongo. Yeah. Se ni ta vona history ya yona. Ni pona la. Yeah. Buletsi yi ndlula. Yeah. Ku sala xikhambati xa Eish. buletsi la. Mara ma ha tiyerini, xihundla yini? Xihundla xa n'wina i yini? Ma ha tiyelerini. Va yingisele ngoma va vonaka ku tlanga risimu leri, tlanga risimu rin'wana, ni vone mi tsandzeka na ku tikhoma mi yima hi milenge. Mi ta swi vona, ni teke ti-video, va kona Boot Band la studio, va mi teke video nyana. Ene ma ha ri na matimba, ma ha ri na nkhinkhi, ene hi nga rivali mhaka swa ku ri malembe ndzhaku Xitsonga, Xitsonga, Xitsonga Music Awards, ka masagwadi ya hina ya lembe na lembe, hi ze hi nga mi xixima. Ene mi vule marito man'wani ma kahle swinene ngopfu, mi ku ri sagwadi leriyani ri vula swin'wana swo tala ngopfu ka n'wina. Kambe mara i yini xi endla ku ri vamba mi va ma ha tiyele so? Kumbexana leswi mi nga se mi hi byerini ku ri a mi khomi leswi swa switopi swin'wanyana handle ka foni leriya mi nga ri, mi nga se mi ri hi byele hi rona. Madala. Ya. Ni sungula kwalaya ka rona. Ni dzaha mbangi. Ntsena. I mi tsakisa vuhumelerisi. Byala anini. Ya. Noyi lonkulukumba aka munhu wun'wanyana na wun'wanyana i byala. Byala byi condemn n'wanuna sweswi. Na ku va a nghena ndhawu yo biha, i nghena sweswi hikwalaho ka byala. Loko ni vona vonge a tetaniya byi ri ku tshweni, a karhi a ku, madala swikotela swimbirhi ni languta, a ni swi tivi ku Bongi i huma kwini kumbe i munhu wa njhani. Ma Mina n'wi twisisa Bongi ne? Ya, mina i xitukulwana xa mehe. Oh, ya, na xi vona. Ntukulu. Ya, na xi vona. Hi ku fana na dokodela Xinyori, a ni nga hamba lo phungela njhani, a mi ni twa ni lo n'wi byela hi nomo ni ku nga deleli mubyatsi. A vula yena. Oh, hi mi kumile namuntlha, bava. Oh. Ma vona ku ri i nga endli xilo i tumbeta. Ya. I xihoxo. Ku tumbeta xilo. Loko i swi vona ku ri swilo leswi ni swi endlaka hi leswi ni faneleke ku ri kumbe ni tsundzuxa un'wana ku ri leswi a nga endli. I nga swi endli swa xihundla, n'wi byeli. Oh. Vula. Loko wo tumbeta hi le ku n'wi dlayeni. Ya. Hi ku leswi a swi endlaka a nga swi voni. Ma vona yona mbangi ya leyi yi vulaka, lava pengaka va pengisi hi yona. I lo suka munhu a karhi a penga. Ya. Se loko a dzaheli va ku no i mbangi. Mina wa byala loko a dakwile, i wa swi kota ku lwa. Ya, na, na vitwa. A nga lwi. Eh, ba- Loko o za i n'wi vona a lwa, Ya. a nga nwangi, i emi ya yena ku na ha rhanga ni ku phya, ni ta kota ku endla leswi. Va loko se swi bihile, ni ku a ni dakwile. Ya. Ene mpela va ta yima na byala ku ri ku mina swi tiva ku ri a ni hlekete yini. Loko mo famba la studio mi nga vulavulanga na vayingiseri, ey, va nga ni holovela ngopfu. Ey, va nga ni holovela ngopfu. A va tsundzuxe vayingiseri va Munghana FM kwala to 2 or 3 o'clock Afrika-Dzonga. U hlawulekile nongonoko lowuwani vhele, a wu nga fambi tanihi ntolovelo. Va hi le ku haxeni, a ni- Hi swona. A swi koteki ni nga vutisi. Kwa swin'wana khale karhi ni kule karhi ni yingisela. Ku na album yin'wana mi nga mbala jezi rin'wanyana. Va yi tsundzuka album liyani. Va mina va va rhandza ngopfu Aidan Makhuvele. Se Eka album ta n'wina ya hi Gazankulu. Ya, mi nga mi yima kusuhi hambi i ma-ribs la ndzhaku. Ya, okay, ku na ku na ku kuma n'wanyani ni ta mi vutisa xivutiso xa ngeke vuya futhi. Magidigidi ma va tiva na tshemba. Ace Mtswele. Ni n'wi tiva swinene. Hi pfukile. Ah, mara loko mu ba ku, ma u ba ku munhu a nga na matiri mara na. He madala, nyiko i nyiko. Ah, ni mi hundzile vhiki leri nga hela ntlhanu na milenge laha ndyangu laha, laha loko ni jika laha xibokisi ra le xixantweni ra le xikolweni, a ni tala xikolweni xa ka n'wina laha. Okay. A va va hlamula vhele. A ni lava ku ta n'wi byela loko ni vona ni ni nave milenge laha, a ni ri ku practice-eni ka timbila. Ma practice, ni vone yin'wana video yin'wana yi teke hi le wa jaha Mafosi. A buka mi chaya timbila. Ku endleka yini ba Makhuvele? Mi chaya timbila? Mani twa ni ri lembe leri taku va yingisela, a va ti byeli un'wana na un'wana loyi a nga muyingiseri wa mina, a tiyimisele ku ta xava album yintshwa ya timbila. Triple M va nghena la studio loko mi nga mi ka minhlangano ti ka ni tlanga katara, va ku ri hi fanele hi endla risimu mina na n'wina. Ni ta vona, ni ta mi kuma vhele. Vafemani, minjhani? Hi Hi pfukile hi nga ku vona. Hi tisa nena la studio ka siku ra namuntlha swi endla ka n'hwetini leswiwani swi mi khoma njhani? A swi hi khoma kahle man. Ni kombela ku vulavula na Hlambi Hi lava. Kokwani Makhuvele. E Minjhani kokwani Makhuvele? Hayi vantima hi sukele ndziyeni mi yingiseni. Ha hi pfukile man. Kalimamba. Ya hey matiba man na timbula ta nandziha. Ta nandziha ne? Ya swinene. No nta nta ni la ku ni la ku nghena ka culture ya yeleyo. Tintiwa aka katara a ta ha pfumeli ngopfu. Se ni la ku wisa ni mi nyika music wa Xitsonga wa marimba. Ya hi nga tsaka ngopfu man. Na no ta mi nge wu xoti mi ta wu kuma wu ri kona. Ya hi ta kurisa xigaza xi ya mahlweni. Kalimamba. Va n'wi twa la nga va la fasitereni ba Makhuvele la nga mbala madlazi lama ombyeni na. I nghondwana. I mani? Ingondwana. Oh, ingodwa. Tana mi ta hi khoma hi hundza. U mi rhandza swinene. Wa mi rhandza swinene ngopfu vhele. U mi rhandza ngopfu ngondwana. Kambe ke hallo, u nga ngodwa va swi njhani na? A hi kona man. Ina ma. Hi pfukile hi pfuli nchumu. Oh, nai. Hi ngo vona man. Hayi ta ku yini madala. Ivi ngunyungunyu na mati ya helile. Ma ye kwihi matino? Hi nyika van'wana vafana va va huwa hi wona. Mama Khuvele nge mi nyikiwe nkarhi ni nga si ya mavhengeleni hi nga si ya mavhengeleni ya mavhengeleni hi 10 to 3 fane ya mavhengeleni sweswiwani kambe ni kombela mi hi kombisa swinene ngopfu nge mi nyikiwa nkarhi kwa swa ku mi va na ku va mi tirhisana na nqambi yin'wanyana hi yihi nqambi yiwani? Aka lava va nga kona ya van'wanyana va nga pfumela ku ha hina hi nga tlanganeni mara mfana loyi wa ka Mashimbyi i mani loyi? Oh, Timbeva. Yeah. Oh yes. Timbeva for life. A nga va kahle. A nga va kahle ne? Yeah. Wa swi tiva mara kumbe wo swi twa ro sungula sweswi? Ah, phela laya ka timitsu. Yeah. Oh, hi n'wina laya ka timitsu na Dr. Sithole layani. Ma n'wi vona laya ka timitsu. Oh, yeah. Rhythm liya ya risimu reriya ra timitsu ku tirhe yena mfana loyi. Ya, na ku na nqambi leyi nga endliwa laha futhi. Ya. Yi kona layani. Ni kombela hi va va ka risimu ra ku na nqambi ku nga ri khale vheta va karhi va mavhengeleni. I nkarhi muni manjheni ba Makhuvele? Sweswi nkarhi wu ri 14:52. Va Ndzawulo ya Vurimi, Swihlahla na Vunjoveri na vatirhisani kun'we na vona va ta va na pfhumba lerikulu ro tivisa rixaka hi National Arbor Month hi September 2018. Kombela ku hlaya tweet leyiwani mhaka swa ku ri yi na matimba swinene ngopfu. Tweet leyiwani yi tsariwe hi Lady Bugs Diva u ri xiphemu xa kahle swinene ngopfu eka nongonoko wa Dzumba na mina. Va ka hino a hi tshikeni ku sapatela laha swilo swi nga tshamiseka a hi vuleni. Xiphemu lexi xa nongonoko xi kahle ene hi n'wi wo sungula ku ta studio ba Makhuvele ma swi tiva vhele ene a no mi sukela a no mi sukela loko ri na Makhuvele swi kwale hi tshama suka studio hi tshama hi bula njhe. Khale n'wi a mi endla yini loko fika nguva ya muxaka lowuwani khale ka khaleni? Nguva ya ximun'wana. Nguva ya ximun'wani khale a ku ri nkama lowu a ku lunghisiwa emasin'wini. Okay. Hi xikhale nkama wo tani mavele a ma ri kona emasin'wini. Yeah. August loko yi ku yi ku yi tshama a yi tshama na mati lama a ya vuriwa yo borisa mahlanga. Yeah. Se vanhu va khale a va tlharihile mpfula yaliya a va sungula ku rima hi yona. Yeah. Va byala n'wahuva, makhaha, timanga, yini everything. Leswi swakudya swa kona a hi ya dya swona loko hi dya Christmas a hi va hi karhi hi dya xifambo A na swa ha ri kona masiku lama mani na laha Polokwane ho swi komba hi ri ntiho. Yeah. Se hi leswi a hi a hi a hi fambisa a hi a hi enjoy. Hi ku nkama wo tani a hi hatima hi I'm enjoy master. Ku na i tweet vhele va ri i Senki Bunge yena ku ri no na khensa swinene ngopfu muhumeleri swo ka mi endle xiphemu xa muxaka lowuwani na xitichi xa Munghana Lonene FM hi ta dyondza swo tala ngopfu ka Kokani Makhuvele hi ndlela hi le ku dyondzeni swinene ngopfu. Va tsale sweswo eka ka tweet hi ndlela a ku ri nongonoko wa namuntlha vhele wa namba serious i mani loyiwani Desmond Masango a ku ri yi namuntlha hi ri phinini swinene ngopfu. Va Makhuvele ku na mahungu ndlela ya risimu leriyani ra ku na nqambi a ku endleka i ntiyiso mhaka leyi hi nga tshama hi yi twa ku na ha kula phela ni huma ka mujaji mina. Va ri munhu u fika gongondza rivantini mi karhi mi ri kun'wanyana a xihambukelweni. Ni kombela mhaka leyi hi ku ri yi ni hluphe 30 na wa malembe yi ni hluphile mhaka leyiwani. Va a fika a gongondza munhu a ku go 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 mi ku ku na nqambi. Va hemba. A kasi tiyisiwile kasi. Va hemba. A hi swona. A va Makhuvele. A hi swona ne? E-e. Okay. All right, na pfumela ku ri mi nge hi buleli baba. A hi swona. A hi le ka mujajini. Mara hinkwako a yi dumini mhaka leyi, ma yi tiva na n'wina musi ne? Na yi tivi. Oh, swa ha no mi sukela vhele. Hayi, hayi ku sukeriwa na yi a swilo hinkwaswo leswi va swi haxaka. Ya. Na swi tiva leswi va swi vulavulaka. Swa mi fikela, va Se va i tendla yini? Wo amukela hambi i nga swi tivi, wo a ri. Xivutiso lexiwani xi tisiwe hi mutirhikulori laniwani Nziyani. A ku ri kombela ni vutisa ku ri na vatukulu loko va ri kona i vangani? Va mina? Mina ni na 32 ya vatukulu. 32. Mi lava ku ri loko xi ta tikanya xivutiso lexiwani, siku rin'wanyana loko Xikwembu xa mi tsundzuka, mi lava ku vanhu va mi tsundzuka yini va makwenu? Loko Xikwembu xo tshika xi xi endle timhaka ta xona. Hayi, ku fa ka fiwa hi madonna. Mi lava ku hi mi tsundzuka hi yini? Mina? Mina laha ni nga ta va ni ri kona loko mi ta kaya ka mina, mi ta va vhele mi ni ta va ni ti famberile. A hi swona? Un'wana na un'wanyana n'we loko mi ta, mi ta fika mi byala ximila. A kwini? Laha ndlwini ya n'wehe? E, endlwini ya mehe. Xa yini? Xa xa mbangi. Mi hamba mi kambela, mi cheleta, loko xo za xi sungula ku fika laha. Hi xika. Mi xi tshika. Oh, a xi tshika. Mi nga ha cheleti. Ya. Mi ta ta mi ta xi vona loko se xi vupfile. Hi ta xi kuma njhe? A ni ni ta va ni dlayile me n'wini wa xona. Hi ku a ni tivi ku ri mi ta ni endlela yini, a ni ni byala. Ya. Mi ta sweka byala mphahla, mi endla yini, a ni ni byala mphahla. Ya, ne. Mina na dzaha. Vayingiseri va va khensa ngopfu ku va ni vutise xivutiso xa xa ku na nqambi. Va ri mani Mbenzani, Morris Xitlhangu. A ku na yena wa yi tiva mhaka leyi. Ene u tsaka ngopfu loko hi yi vutisile, hi se hi thunyini hinkwaswo leswiya swi nga va kona. Va Makhuvele, hi khensa ngopfu swinene ngopfu ku va mi tinyike nkarhi mi tirha studio xa Munghana Lonene FM. Kumbexani hi nga teka miyingiseri wa hetelela. Minjhani? Hi kona mujadi DJ Brian. Ina valava na swi tiva ku ri, hey, ma swi lava ku vona nqambi kambe hi dzumbe kahle na vona ka siku ra namuntlha, swi mi khome kahle ni tshemba tano. Mi lava ku va byela yini? Hey, ndzhaku ya ku dlaya ku twa ku vula, ku vula ka tatana Makhuvele kwalani. Hey, mati i ntseve yin'wana ya kwalani kha ni yingiserile, a ri ntsongo mara, hey, a va ri khome kahle ngopfu mani. Ya, no, a nkhensa mi le kwini kambe? I tisa khosa ra ndhama, sweswi ni ri la Four Ways ka Joni la. Hey, mhaka mi ni khome kahle, mi tlherisa kwala ka Ximilani la. Ya. Ya, hayi, ni twile. Inkomu swinene ngopfu. Eh, baba, i yini mi xi humesaka kwala? Ni la ku Oh, CD ya n'wina leyiwani. Ya. Eh, ni yi vonini yi HW Makhuvele ya vu 12 leyi. Ya. Volume 12. Va ri Ngove yini? wa vuntlhanu. Ngove wa vuntlhanu. Loyi a yi lavaka album leyi i ta kaya, a ni yisi mina a ka ti-record bar. I ta kaya. I ta kaya. Ya. I fiki yi xava, ha swi kahle ngopfu. Hambi i nga yi endla swilo swa wena, liya yi nga ta va yi hume lahaya kaya ka mehe, yi ta va yi siye donation Ni ya kombela ku mina. xava leyiwani ba Makhuvele, ni kombela ku yi xava leyiwani. A studio mina yona. Ah, ndza leyiwani, le ya mina, kombela ku xava leyiwani ya studio mi ta va nyika van'wanyana. Yaleyo. Ya, mara leyi ni kombela ku yi xava. Se, I mali mi muni? nyika mani? I mali muni? Ah, mi ta nyika mina, ni ta va nyika. I mali muni? I 80 rand. 80? Eh. Ta mi nyika 200 rand. Ni khensa ngopfu muhaxi. Khensa ngopfu. I ku seketeriwa. Ta mi nyika 200 rand for CD leya n'wina leyiwani. Va yingiseri va Munghana Lonene FM, makomba ndlela siku ra namuntlha. Nkarhi luwani onge a wu pompa hi xin'wanyani. Emzilikazi, Makhuvele lava. Nqambi yin'wana yi rhandzaka swinene. Ya. Ni kule ni kha ni vunanga bya n'wina byi rhandza swinene. Ya. Ni khensa swinene ku seketeriwa, ni ri ni seketeleni na ha ri na n'wina. Hi vongi. Ngotwani. A hi landzelelanga tliloko, hi kombela ku khomeriwa ni ri. Xava hi munghana, xava CD ya mina. Xava. Va ri kokwani vuhumelerisi, va ri hayi no, swi tshamisekile, va Makhuvele, swi tshamisekile ku hi famba hi risimu leriwani. Eminye Ngcetshe tsala matimu hi ndlela leyiwani vhele. Hi tsumba na vakhale, swi endla nakambe n'hweti leyi taka ni ri. Tshama ngiseni Munghana FM ku twa ku na kahle kahle. Hi ta va hi ri na mani ka n'hweti leyi taka vhele. Peace, love and happiness. Khensa ngopfu hi vongi. Wena i ntirhokulu swinene ngopfu. Antoni, Antoni, master, I'm going in now. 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 God help you, help you, I'm going in now. God help you, help you, I'm going in now. God help you, help you, I'm going in now. God help you, I'm going, I'm going in now. Join master, master, I'm going in. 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 Goodbye, yeah, I'm going in.